Gerempung Industri Fotovolta Malaysia MPIA Sarawak Chapter ditumbuh jadi siti kuasa transformatif ba pengawal kuasa oleh dikenal baru di negeri itu. Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Sarawak, Dato' Julaihi Narawi Madah, Batang Pengawal MPIA Sarawak ianya dekat ngempung tuai industri ngau pengawal mansik nyentuk sidak ke ngagak tuju ngau innovator teknologi bak baru Siti Prabu. The focuses of MPIA Sarawak chapter is to bring together diverse stakeholders from industry leaders and researchers to policy makers and technology inventors, innovators, all under one umbrella with a common goal to advance solar energy adoption and create a more sustainable energy ecosystem right here in Sarawak. I do believe MPIA, like what has been achieved by any other organization in Sarawak, will be able to fulfill it. InsyaAllah, Sarawak boleh. Ia berjaku menyinya maya hari kedua Forum Pemeruan Gak Kuasa Uli Dikena Baru Sarif 3.0 Bak Palan Convention Borneo Kuching BCCK hari 4. Yang bergamada MPIA Sarawak berkempit ngau sidak ke ngagak tuju serta orang berkawan perintah tik nengkebang tuju ngau atur kenyukung penumbuh industri fotovolta. Advokasinya berguna bedar dikena nempak gaya kondusif ba innovation pemeranan pukul ngau pemansang tik meruan. Nyalai kuya MPIA Sarawak dekat ngena kuasa solar yang di Siti Ari cara hidup di kena rumah, dagang ngau industri lalu ngemeratkan pelikun pesaka asal rampak menua.